ba kha tini khamjak rok. Hingke no ni bwkha bahai ma tong. Malmani. O jaga mung tamo nang mo? Acha khano tini sok kham bakha. O, tini je Ujungoni mara bo, tini chini emla, chini motha ni emla tini. Bo bakthana bai jotono phuk phunukha, hwnkhe bwkha bo kisa bachakha, khub kaham no mankha ta. Acha, ani khe bwkha santi hino nong tini. Kono rokom. Thansani mari se ekmatro jono bwskango mwthangnai. Thansa kwrwi kwrwino chwng mwthangnai. O koidin swkang chini tabuk tahing chini vice chairman saka. O Kanchanpur o tongtwtwi, Kanchanpur no saimano ble Tripura ni last border. Kanchanpur o chini mananiya Mukhyamantri Shri Professor Doctor Manik Saha. ADC cholo, ADC obhijan, notun ADC, kwtal ADC swnamna phuru. Tamo buji norok, tamo kwtal ADC hinwi sala. O ADC sambai khaijaka, maso belai bwkha nangmani kok. ADC সবার জন্য, ADC সবার জন্য, বাঙালিদের জন্য, মণিপুরীদের জন্য, মুসলিমের জন্য, আমরা সবাই মিলেমিশে থাকার জন্য ADC, ADC, চলো ADC। O cholo ADC, mongkha jephuru Bharat swadhinota phuru, chini Netaji Subhash Chandra Bose Delhi cholo hwnwi obhijan khaiya diba? O Delhi obhijan tamo? Mane Delhi o thangwi chwng fight khainai, juddo rwnai hinwi bo Delhi obhijan. Chini mananiya mukhyamantri bo haino ADC cholo hwnwi samani ADC o phari songram khainai, ADC ni borok bai chwng rwlainai hinmani chwng lai o bo. Chwng sao, nini khomota tongkhe vote khaidi, vote election khaidi. Election bo khairakya, yango tam sate, tabo ADC area o Tiprasa kwrwi kha, ani sate eko Tipra Motha kwrwi kha, Tipra Motha kwrwi kha election khaidi ta, vote bo khairakya. Yang Tiprasa no masa musu no paina naitero, masa musu po paijago, paijakya ya. Rang kisa misa no khai tong maya. O age paijagwi loi bla. Tabo a Manik Saha songbai. O chini sir Bikash ko sai lab kwrwi kha. Bo khai tabo sudu besa kena khaina jibo rohorjago bo. Dalal, dalal. Sudu manwi o tini bagwi bo tabo rohorjago Tiprasa. Masa musu rang bai paijaknai thik mane tong khangkhe masa musu no paina hwnwi uansugo. Phiyaba Tiprasa no rang bai pai mano hwnwi ta uansuk di, omo khe srai srai hwnwi. Bo paijak phano bui paijak la. Ang nai nai mani sir Bikash no tabuk se rang khaka bo. Jebabe kok sao Tiprasa no khuknai saborok, omo te kun ekmatro rang bang kha bla. Tabuk bini chehara, choritro bebak swlai jagwi tongo. Tiprasa ni rang chawi, Tiprasa ni rang chawi, bo to Tiprasa hamkrai montri ble. Yango central khe rang tongo borong borong. Tiprasa hamkrai ni bagwi, Tiprasa lama develop khainani bagwi, Tiprasa rok hostel kino hostel tangnani hinwi. Kintu aduk norok nukna bo Tiprasa area o lama kaham tong sala. Bo Tiprasa area o current kaham tong kwrwi. Lama baijak. Koti koti rang phaio central government ni. Kintu rang swbaiya. Tamkhai, sudu Tripura rajyo o tabuk khoroksani bikas wngo. Bono saya diba, sabka saath, sabka bikas hinwi Tripura rajyo tabuk khoroksani bikas wngo. Tam saya diba, montri bikas ni. Bini sibini bikas wngo. Tei keboni bikas wngya tabuk. Bo se buina khini ADC ni EM rokno, montri rokno hisab na khe nangpho. Tamo hisab nanai? Tamo hisab nanai nwng? Nwng rang rohorma se matro 800 koti bosoro. Kormochari sa kormochari beton di se 600 koti tamo. Matro 200 koti bai Tiprasa develop khainani bagwi kuno khai maya. Bono smaso bosor. Nwng se o 2.5 bosor, 3 bosoro koti koti malik wng thangkha. Khoroksa media bono swngkha, sa ang khe ma swngkha, aswk agi twi koti koti malik hwnkhe, tamo aphuru nwng Delhi o jaga pai nok tang tongya sa, tang tabo nwng Delhi o nok pai nangba, Aswk koti koti malik hwnkhe o bon kubuo hatai kotoro buini jaga segwi nok tangna nangla khamu. Ta buini jaga segwi nok kotorma tangwi Rajmahal nok tangwi nok tang tong. Agartala o kotorma nok tangwi sabo corruption bini nok thang boundary thang nai di bui saya bai bosor da buini hisab na tena. Ha? O mahai chini yang bo kisa urang urang phai bo. Chini yang bo urang urang phai bo. Nogo thwgwi manwi mungsa phano rwi miya. Kebo kebo neta ni gana ni borok, neta rok, aphai rok simi no mano. Mane nogo nogo thwgwi rwmani amo hai chwng nukya khu. Norok bo sai mana, kebo maya bo tongna oro. Kintu Tipra Motha phaimani yagulo jotoni nogono kisa kisa phano rohornani chwng chesta khai tongo. Mo manwi rohornani, mo khwtwng baknani, mo chini samung ya. Hai hwnphano nangwi tongmani bagwi chwng mo manwirokno bo ma bago. Chwng Tipra Motha khaimani, khwtwng nalainani, rang 25,000 nalainani, wak nalainani hwnwi chwng kebo khalaiya na bwle, kebo khalaiya. Chwng dophano phiyoknani, dophano chini kusuk kwbairokno chini permanent solution kwlang thanani hwnwi se chwng dophano hamjago hwnwi se chwng mo party no ma khlaio. Mo party hwnphano ang thaichikon saka mo kaisa choba khainani lama. Chwng saimano mo ha chini, chini bubagrarokni tongmani hwnphano chini bubagrarok thwibaimani yagulo chwng chini haono birman wngnani chengkha. Mo sal kolokma tini bai khe 76 bosorni swkang. 76 bosor hai chwng lagatar chwng phatar hani phainairokni tolao chwng ma tongkha. Mo khe srai srai. Cha bagya tongkha chao tabuk. Kok khnaya wng borok. Chwng TUJS bo khailaikha, CPM khaikha, Congress khaikha, tabuk bo baksa BJP khainai khai tongo. Teibo kwbangma party achaikha, kwmai thangkha, abo hairok bo wngbaikha. Kintu yok samani chwng maya. Chwng chini manthaino manani bagwi chwng bebakno choba khlai mano. Mo chini ha-o tongphano chwng chini manthairokno, mo norokni manthai. Abo hai khe chwng mungsa phano rwjakya. Chwng je tabuk Kokborok kok sai tongmani, mo kokrok bo haino chwng choba khlai mano. Mo rajyo bhasha hisabe swikriti rwjakmani, mo choba khlai se mano. Kwbangma borok sao, bongni sorkarni jorao rwo hwnwi, to sabo ma rwo, chaper karone ma rwo. Haino mo Kokborokno rajyo bhasha hisabe swikriti rwjakya. Mo hai kheno thaisingo sai thangmani rignai borok, chini risa kanani, chini rignai kanani, morok bebakno choba khlai mano. TUJS rok lagatar 18 bosor andolon khaimani yagulo Sixth Schedule mano. Kebengnai kwbangma tongo. O andolon khaiphuru, rignai kanphuru bo, rignai kanani andolon khaiphuru bo haino kebengnai kwbangma tongo. Haiphano chini borok thansa khe andolon khaimani bagwi success wngo. Sixth Schedule sanphuru bo haino kwbangma kebengnai tongo. Congress hwntwng, CPM hwntwng, borok nijini kahamni no hwnwi saiman phano ma kebengo. Chini borok tabuk je rubber ralai chai tongmani, mo rubber kaimano poito chwng kebengjago. Chini kahamni bagwi je phano wng tongthwng, o jagao chini borokno kebengo. Borok wngkha dagi rohorjaknai sikarirok. Obo chwng khasi phaikheno nugwi phaimani. Dophano hamjaknaibo tongo. Haiphano kebengnairok kisa tongmani bagwino chini kwbangma manthai sokthai chwng maya wngwi tongo. Laga